Boa tarde, Edu. Boa tarde. E Edu também está fazendo parte de staff desse grande projeto que é Tarrafal Beach Sports. Um jovem que, como Tarrafalense, tem estado acompanha todo esse, esse espírito altruísmo de, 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 de contribuição, principalmente em prol de cultura e de atividades culturais. E sempre uma pessoa que está sempre tá entrega para essa contribuição e tem dado contribuição valiosa. Por isso, eu queria perguntar, Edu, e o que é que te motivou? O que é que está por trás de tanto entrega, de tanto e crer essa contribuição e não te agradeço o coração como tarrafalense e tudo para, para aquele Edu. Yeah, obrigado pela oportunidade. A mim, a primeira coisa que está coisa que está fazendo e dá tudo de mim é ajuda, sabe? A mim gosto pouco de fica direito, também merece, eu convidar, eu posso convidar tranquilo. Esse meu Celino, quando início aquele aquele projeto ali, eu falei, Edu, hoje, um semestre teu, boa colaboração, junto com o para no trabalho, um coisa na beira-mar, 22 a 27. Eu falei, mano, a mim está disponível para aquilo que começo tem. Se nunca te pode, ainda falo que pode. Mas a mim está disponível não só para boa, mas para tudo quem que me quis trabalhar para Tarrafal, a mim que é para Tarrafal, vá para frente. A mim está disponível para tudo quem que, que precisa de mim. Feedback, o feeling durante aquela atividade que foi feita ali, levada a cabo para Eco Dreams, que é Tarrafal Beach Sport. Coisa que está falando. Aquela experiência ali. Yeah, aquela experiência ali, sempre coisa, ou que fazer uma coisa pela primeira vez, às vezes você fica com um bocadinho o pé atrás, ok? Uma boca de sair se, se, se dá certo, estar mareado, pode falhar algumas coisas. Mas naquele pouco ontem, hoje, não tinha uma coisa só corre direito. Ainda falta amanhã, falta sexta, tem sábado, tem domingo, tem aquele grande, grande gala. Não dá mais tudo certo. Então, pode falhar algumas coisas que está falha sempre, como é pela primeira vez, nunca está certo direito. Então espero que na segunda edição está ser uma coisa ainda muito mais melhor do que a primeira edição. Que mal está continua com aquela força ali, que esse desiste, ok? Que ter falta sempre está ganhando com isso. E que, em poucas palavras, que mensagem você deixava para para Tarrafal, para desportos de praia, para também a preservação de nossa praia, para nós que temos nossa praia em condições, nunca tem desportos de praia. Que mensagem você deixava? Mensagem que te deixa é que tudo nós que está fazendo alguma coisa para desporto, não juntamos, sabe? Ou em princípio, não sei nem falta de tio jovem. Mora um mês, por exemplo, tinha tio jovens na, na verão que está fazendo desporto na praia, tinha tio times, mas equipas jovens já viajam tio, então, que ela também é uma dificuldade que gosta de que tem jovem para participar naquele torneio de mar, por exemplo. Mano, tem que ter poder nos mar, não tem que ter poder nos tudo aquilo que faz parte do nosso ambiente de desporto para Tarrafal, não tem que ter junta para não pôr Tarrafal riba lá, como Tarrafal me resto, tá? Se tudo alguém faz se se vontade, tudo alguém põe mão, que corre, carreira atrás, não tenho certeza, a minha boa juntar, não está bem mais longe. De bonito para frente. E em nome de próprio também de Marcos de Eco Dreams e de nosso projeto Tarrafal Beach Sport, não te agradeço. E mim em particular, nós todos estamos extremamente honrados de ter eu como membro do nosso staff. Mim, aqui um um coisa que está direito, não tem que estar flã. Mas nunca está botar piada, nunca está flã, Pedro Paulo Manel não. Não está flã, mas aquele coisa mesmo composto, mesmo de Pedro. Quem que é de direito, para job. Como, às vezes, se coisa acontece hoje, não deixa bem, deixa bem, deixa bem, deixa bem. Mas tarde nunca tem ele. A mim gosto de coisas está direito, nunca gosto de coisas mariadas. É por isso que ainda põe na face, fiz um quase lá na casa, também uma ideia. Sim, sim, Não sim, põe sim. mais, é que para mal não, é para coisas fica direito. Ok, Só que ok. tem confusentes, mas que mim, que estava para a minha poste, estava rabida, Para pôr a estava confusão. comenta de certa maneira, que cada de acordo com aquele que poste Que que, aquele faz. poste que fosse, sim, sim, Como, sim. vou me se faz um poste, põe o comenta de acordo com o poste que faz. Sem vá para A ou B ou C. De acordo com o poste. Aí eles vão fazer um poste estrada de Monteria, Aham. de baixo, não sabia trabalho. Então acho que aquela água subiu na estrada, tá? Um faz um vídeo de aquela água. Um vai um faz um poste. Um pergunta, que tempo que aquela água lá teria de sair na estrada? Que tempo que a estrada fica direito? Depois um fala, nunca crê ninguém que que entende disso para fazer comentário. Primeiro que comentar, que faz comentário é alguém que entende da área, que é Aham. Dona Ney. Eu falei, pronto, Dona Ney já explica, não tem ninguém para comentar mais. Aham. Mas aquele post espanhol, eles fazem, eu rebelo a criança, eu rebelo a criança. Um comentário simples. Sim, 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 Dona sim. explica para mori que a estrada ainda assim, para mori que pôr asfalto na estrada ainda para mori assim. Aham. Mas tem que tirar a estrada, desde a igreja de chega Monteiro, tem que tirar o tubo por outro tubo. N fala, Noi, obrigadu pa rasposta, N ka meste pa ningen kumenta mas. Kuzê? Má nhas kuzê si. Não, ta É, de, ntende. de, de, dentu di, pa, pode, sei lá. E ki ta, e komu prova ma kel ki kuza sta dretu, bo bu ka ta fla pa fika xintadu ketu pa kuza, bu ta aji. Exatamente, si. E ki mensaji bu ta dexa pa maltas di Eco Dreams? Bom, kre, rapaz, eu sou doido, moça. Rapaz é bravo, moça. A mim, rapaz, nunca tem nada de fazer. Coisa que tem para fazer é ter esforço, ok? Pensa continua, pensa continua, pensa que desiste. Es ka dizisti, N ta spera, N ten serteza ma na ma na sugundu edison ma ta ser ainda mutu mas midjor di ki kel-li. Ok? Ki si tudu nos nu engaja, prósimu anu ta ten inda mutu mas ben fetu organizason. I bo tanbe N ta agradeseu desdi inisiu di aprizentason la na merkadu, bu sta ku es, bo é un pesoa ki senpri N konxe, partiozu tanbe, artista ta kanta, ma nu sta juntu nha manu. Kanpion, valeu manu, muitíssimu obrigadu. Trankilu, ya. E Ka sta friu. No nu fla ma ekipa di di Eco Dreams é rapaz, ma nu ten faro por tras di grandi omi ten senpri grandi mudjer. Ya, grandi Nu tene mudjer. nos mudjeris di li un bokadinhu nu ta ben txoma-s pa nu entrevista-s tanbe. E nu ta agradese Edu mas un ves pa si oportunidadi. Nton, Tarrafal Beach Sport, tudu ekipa di Eco Dreams, tudu staff ki sta li ku nos, nu ta agradese nhos di kurason. Obrigadu Anilton Livila ki sta la na na da-nu tudu asistênsia tékniku, Wilson tanbe ki sta la na se ladu. Depois nu ta ben entrevista-s tanbe a seguir. Nton, muito obrigadu ken ki sa ta ki sa ta obinu i ki sa ta Antis observanu. tirmina, antis tirmina, só pa N fla, kunfuzentu na festa más txeu ki mi. Ami N ka kunfuzentu, mi N gosta kuza pa fika dretu, ok? Ya é isu. Edu fla ma el é ka kunfuzentu. El só e ta abri boton di kunfuzon, prontu e ta dexa. Baby.